Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tamu keni, e ku balu nung akakit ye ini sign keni gulut. Vasquez Rocks, ana. Memasyal kami karetang rock formation banda keta. Pag-umpisan ku ne, uling ining kekatamung camera girl, medyu danupan ne. Iti ing kekatamung ka-197 pamanyubuk. Ing mumunang dili, pagong. Ing pagong, Tegalugan ya, atin yang katulid ining mas manayun keng Kapampangan. Ing kadua, pane keng daramdaman e. Ampalaya, ara. Ing ampalaya, Tegalugan ya, e taya balu ini keng Kapampangan. Ing katlu, singaw. Atin yang singaw keng dila, ana. Tegalugan ya ing singaw. Atin yang mas manayun a katulid keng Kapampangan. Ing kapat, pagmamahal. Ing pagmamahal, talyang Tagalog ini. E taya balu ing pagmamahal keng Kapampangan. Ining kalima, mepunu. Mepunu na itang timba, ana. Punuan mu na itang danum, potang mangaugse, ana, sayang. Ing kanam, kasi kana pa naman magsalita rin keng gulut. Ini sa masyadung maramdam. Ing kanam, labas-masuk. Labas-masuk ka keng bale, ana. Ing kapitu, makadungaw. Ing makadungaw, Tegalugan ya, atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Atin tauling dili, handug. Ing handug, Tegalugan ya naman. Balu ye nung nanu keng Kapampangan. Ita namu, patse Kapampangan tamu, ipangapampangan tamu, ne? Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan. Ita namu, dakal a salamat. Luid tamu ngan.